Ma tā upu e lua se furulua, o anga sala i Yerusalema, ma lona whaasalaina. Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te au ua whapea mai. O oe nā, le atali o le tangata, e te whaamasino ea. E te whaamasino ea i le ai o e toto lima. E te whaali atu ia te Ioana mea ino sia uma, ma e whapea atu. O lo whapea na whetalai mai o le ali o Yehova. Ua whaamalingi le toto e le ai totonu ia te ia. Ia o mai ai o naso, ma ua whaia fo i tupua mo ia le angai o ia. Ua e nofo sala i le toto, ua e whaamalingina. Ua le anga fo i o ia te o i tupua ua e whaia. Ua whaalatalataina e oe o waso, ua e o lava i o tausanga. O le mele u te tuatuai oe e whai maluma i nuu ese, ma tau e munga i nuu uma. O e la talata mai i a te oe, a toa mai e mamau. La tau te tau e mu i a te oe le ua tau le angaina, ma ua te lelo watu vale. Whauta, o ali o isa ra e luo i a te oe ta itasi ma wha malo si wha malingi i de toto. Wa i a te oe i la tau o e wha le tau o loa, i le tamaa ma le tina. Wa i a te oe i la tau o e wha sawa i le tangata ese. Wa ia te oe i lantou o e whaasau noa i le wau matua, ma le whawhine ua oti lana tane. O au mea pa ia, ua e ino i ai, ma o usapati, ua e solia. O ia te oe tangata fe ave ia whaamalingi e le toto. O ia te oe fo i oe a ai lungo maunga. O ia te o e whai mea le angalava. O ia te oe fo i e whaatele noa i o lātou tamā. O ia te oe e whaaleanga le whawhine, o whaanofo e se ina o na olona leanga. Ua whai fo i e le tasi me ino si e le ava le tasi tangata. Ma ua whaaleanga e le tasi le ula vale, le ava lona lava atali. O ia te oe fo i le ua ia whaaleanga ina lona lava tua whawhine. O le a whawhine o lona tamā. O ia te oe ua talia mea alofa e whaamalingi e le toto. Ua e talia fo i le tutongi whaasili. Ma mea whaasili. Ma ua e whao whaasawā mea le tasi tangata. A ua e whaangalongalo mai i a te au. O loo whetalai mai a ile ali o Yehova. Whauta foi. Ua au pāti lima i au mea ua maua i le whaamanu manu. A toa ma le toto o loo i totonu i a te oe. E la va ea e louloto. E malolo si ea o lima i le aso u te whaasala ai i a te oe. O a ua Yehova, ua au whai atu ai, o te whai alava. O te whaata ape ape ina o inu u ese, ma o whaasala la wina o inu u ese ese, ma o wha umatia lou leanga, ia te ama oe. E whaaleanga ina lava oe lumonu u ese. E te ilo ai, o au lava o Yehova. Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te au. Ua whapea mai. Le atali ia o le tangata. Ua avea le aingo Israelu maota o tou a mea ia te au. O apa me mea i latou uma. Ma apa sina, ma ua mea, ma pulu i totonu le o ngā umu. O tau a rio lava i latou. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. Ua avea o tau uma mauta o tau a mea. O le melea, whaauta, o te whaapotapotoina i lava o tau i totonu o i Jerusalema. E peona whaapotapotoina o a rio ma apa me mea. Ma ua mea, ma pulu, ma apa sina i totonu o le umu. E tapidi ai le afi i a liu suavai. E whapeo na o whaapotopotoina o tau i lo uita ma lo utinga. Ma o tuwai o tau i a liu suavai. O te whaapotopotoina lava o tau. Ma o tapili le afi o lo uita i a te o tau. E liu suavai o tau i totonu i a te ia. E peona liu suavai o a rio i totonu le o ngā umu. E whape fo i ona liu suavai o tau i totonu i a te ia. E iloa i o tau. O a ua Yehova,
Ua ou sa atu la uita tele ilunga ia te outou. Ua o mai fo i le afionga Jehova ia te hau. Ua whape mai. Le atali ia o le tangata. Ia e whai atu ia te ia. O oe nā o le lau ele le whaamamaina. Ma le timu ia i le aso le toa mai. E ia i le fau valenga o ana perofeta i totonu ia te ia. E pei o le ona tangi. Ona sae ia o mea. Wa lātou whaumatia tangata. Wa lātou ave o loa ma mea tāua. Wa lātou whaato o teleina o na whawhine. Ua oti a lātou tana i totonu ia te ia. Ua solia e ana whaitaulanga o lautu la fonu. Wa lātou whaaleanga fo ia u mea pa ia. Wa lātou le whailonga ina mea pa ia. Ma mea e le pa ia. Wa lātou le whailoa fo i ona ese o mea leanga. Ma mea e mama. Wa lātou li liu ese o lātou mata i o usapati. Ma ua solia ue i lātou. O na li i totonu ia te ia. Lātou te whaapei o luko o lo sa e manu. E whaamaringi toto. Ma whaumatia tangata ia mawai mea i le sawa. Ua vali fo i ana perofeta i ante i lātou i le panisina. Ua va ia mea whaatau vaa. Ma vavalo i mea pepelo i ante i lātou. Ua whape atu. O lo whapeo na feta lai mai o le li o Jehova. A e lei feta lai mai lava Jehova. Ua whaasa ua lava tangata o le nuu. Ma ua lātou whao mea. Ua lātou whaati ngā ie ua puapua ngā tia. Ma e ua mātitiva. Ua lātou whaasa ua fo i le tangata ese. A e lei wha masinoina. Na ousa ili ate i lātou se tangata na te ati ina ele pā. Matu i le mea ua le petia i o uluma mo le nuu. Ina ia ou le wha umatia ai. Ai u te le i maua lava. O le mea lea. O te lilingi atu ai lo uita i lunga i ante i lātou. Ma o wha umatia i lātou i le afi o lo uita. O te tau bia lātou wa mio i lunga i o lātou ulu. O lo o fetalai mai ai le li o Jehova.